A sicun kan caan kan thawk pah ko hna lai i tuchun caan ah thawhṭhan zing a sunglawi tukmi caan ah amah thangṭhat kho ding in kan nunnak lam a hruaitu kan Pathian hmasa bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Hello ZBC nan dam hna maw? A sunglawi tukmi a thawhṭhan zing ah tu bantukin BSBC Khrihfabu le ZBC Bawipa nih a kan fumtom hna i amah thangṭhat kho ding ah Bawipa nih hmunkhat ti lam kan hruai ṭi hna caah Bawipa na cung kan lung ai lawm ko ti nang ca kan zate pe beng ta hna usih. Na kan zonglawm ding a ṭha tuk, na kan zohkhenh ding ṭha tuk, kan i lawm tuk. Atu cu Bawipa ṭihzahnak he kan zate vun dir hna usih. Kan vun dir hna lai i Cathiang nih kan timi cu hmaipanh nih mi a lawmhter, thawngṭha nih mi a lawmhter ti caah na pawng ummi te kha minung pahnih pathum tein hmaipanh tein Bawipa nih thluachuahnak in pe ko seh tiah pakhat le pakhat ko vin tlai ta hna usih mu. Amen. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Atu cu Cathiang pakhat te kaa thimmi ka rak rel ta lai. Thawngṭha Johan kan theih lengmangmi pathum a hme 16 ka vun rel lai. Cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchunte kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai. Thluachuah cangmi a biatak kan rel ṭhan tikah kan dihlak ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak ṭhan seh. Atu cu hramthawk thlacam dingah Pi Ca Nawn Sung kan sawm rih lai. Kan zapi te thla kan cam hna lai. Dawtu ka Pa, lianngan bik ka Pathian, hmasa bik ah na min kan thangṭhat. Nangmah dawtnak, zaangfahnak ruangah kannih BSBC le ZBC zong tonnak caan ṭha a kan pe i nangmah thangṭhat khawh ding i nihin caan tiang caan sunglawi na kan pek caah na min kan thangṭhat fawn. Tucaan zongah kan biakmi ka Pathian nangmah thangṭhatnak hram kan thawk cang lai. Ka Pa Thiang Thlarau in nangmah nih kan umpi law a hram thawk in a lai dongh tiang nangmah nih kan umpi law kan tuahsernak vialte thla kan camnak siseh hla kan saknak siseh thawngṭha na bia thiang kan theihmi siseh kan nunnak caah a tak in kan hman khawhnak kha nangmah nih kan umpi law kan mit nih hmuh khawh lomi Satan nak tuk Satan tukforhnak vialte le vawlei nih a chuahpimi ṭah ai hramnak chung kan khamh law tluang le lam tein caan kan hmanter ko tiah kan nunnak kan zeizong na kut thiang cung chan ṭhan bu in khamtu Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan lunglawmhnak he thla ka cam kan biakmi Bawipa le ka Pathian. Amen. Thla kan campiaktu cungah lawmhnak tampi kan ngei. Kan chan kha ai thlengmi um lo. Thawngṭha chim lai te ah khan voikhat te ka rak dir ṭhan te lai. Atu cu Bawipa thangṭhatnak lei ah kan lut hna lai i atu ah Cathiang ah kan rak hmuh bantukin Pathian nih vawlei kha a dawt hringhran caah a fapa ngeihchun te kha a pek ee te. Pathian hi thil tampi a nei. Asinain pakhat lawng a neihmi cu a fapa te a si. Tuchun chan ah a rami vialte hi cu fapa pakhat te a ngeihmi cu a pekmi kan si. Amen. Cucaah damnak a kan petu hi Bawipa a si. Tuchun chan ah a kan phantertu zong amah a si i nangmah le keimah a fale nih dawtu Bawi kan thangṭhat lo ahcun thangṭhat ding dang kan ngei lo. Amen. Cucaah cun kan dihlak tein lungtho tein Zion Bawi tin Bawipa kan thangṭhat ṭi hna lai. Thangṭhat ding kan ngei lo thangṭhat tlak le conglawmh tlak Bawi cu Messiah kan Pathian lawng a si. Fapa nih chunte hmanh vui loin pe siangtu Bawi tlangkah cung lungcem hoi in sawi sang usih zang lo in chuahtak cu thihnak zong nih a tei lo van bawi kan thiang Jesuh. Misual hna i kan hawi ṭha a si dawthlak lo dawtu kan Bawi Jesuh dam lo hna i kan damnak si bawi ngaihchia mi caah khentu Bawipa Holy cha holy sai holy e tharam ND ND masu hai Zion Bawi e Jesuh. Hringtu nupi mu hna mi bangin nan si cang thangṭhatnak san sau nan ngei ti lo taksa le thlarau ni riami le dawtu Bawi cu thangṭhat ve ko mu thangṭhat hi nun khuasaunak a si van lai nu ti bangin e thazang thlarau um kung bang voi lo i ne ni kho zungzal u law. kan thangṭhat khawh lo hi a poi tuk e ka ti e maw ka Bawipa Jesuh. Misual hna i kan hoṭha si dawtnak lo dawtu kan Bawi Jesuh dam lo hna i kan nunnak si bawi ngeichiami caah hnemtu Bawipa Holy Officer Holy Doctor NDMD Musu hai Zion Bawi Jesuh. Thil thiamtu cu thil lianngan zong sapin za nung lai nang ruangah Bawipa thangṭhat mi cu na zong a cang lai amah thangṭhat cu lam nung. Van Zion fanu fapa ruangah tho usih, Bawipa thangṭhat usih, kan thazaang dihlak chuan lam usih. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik, kan Pathian thangṭhat hi a nuam bik, thangṭhat hlah Jesuh Khrih thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u cungnung bik aw. Sang chin ah horun zeizong sertu Bawi cu Pathian hna, Pathian cu hor chin u sin. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin u sin. Mi cheu nih thangṭhat duh lo hmanhseh kannih cu kan thangṭhat chinchin lai. Van Zion thathar sa in kan lam lai. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik, kan Pathian thangṭhat hi a nuam bik, thangṭhat hlah Jesuh Khrih thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u cungnung bik ko. Sang chin ah horun zeizong sertu pawl cu Pathian kha Pathian cu hor chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin u sih. Kan damnak kan sibawi ngan bik le kan khamnak kan zei bawi ngan bik kan dam kan Bawinak bawi cu thangṭhat u. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik, kan Pathian thangṭhat hi a nuam bik, thangṭhat Jesuh Khrih thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u cungnung bik ko. Kan zeizong, kan zeizong, Bawipa cu thangṭhat chin usih. Kan damnak, kan sibawi kan bik le kan khamnak, kan biaceih bawi kan bik, kan damtak. Luatnak bawi cu thangṭhat u. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik, kan Pathian thangṭhat hi a nuam bik, thangṭhat Jesuh Khrih thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat u. Sangchinak khuaruh zeizong sertu Bawi cu Pathian hna, Pathian cu hlor chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin u sih. Maw Bawi Jesuh nangmah hlei hohmanh vel ngei khotu an um ti lai lo. Biak awk tlak le thangṭhat awk tlak Bawipa, zungzal na min thangṭhat si ko seh. kan thangṭhat rih hna lai. Tukhal chan au na kha ngai tuah. Nem tein an au, thinfual in an nawl, dawtnak in ka sin ra tuah a ti. Lam ding in lut tuah, lam tak in lut tuah, Jesuh in lut tuah, in ka ka si. Amah nih nem tein an au lengmang. Rak lut tuah law tlau ṭhan ti lo ding in. Nem tein an au, thinfual in an nawl, tuukhal ṭha an au, na ka ngai tuah. Nem tein an au, thinfual in an nawl, dawtnak in ka sin ra tuah a ti. Amen. Nan dihlak Bawipa chuan pe hna seh, kan dihlak kan ṭhu hna lai. Tuchun a tlangthia ra i thlarau ah a chambaumi, zumnak a chambaumi, sining vialte nih Pathian a lawmhter lomi nun thar chuah ṭhan dingah a tlangthia rami an dihlak kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Tuchun ni nan kawlmi hi hmu hram u ti kha vun chim ka duh. Nizan ah ngandamnak kong he cawnpiaknak kan nei i America ram cu ngandamnak hngal paohpaoh an khuasau an ṭhawng. Dam a duhmi vialte nih zan ah campek in a rami nan dihlak cungah lawmhnak kan nei. Minung hi cawnnak tel loin hmai ah kal kho lo ti kha nan theih caah kaa lawm. A kan cawnpiaktu Dr. Irene cung zong ah lawmhnak kan nei. Tuchun hi Saman pa um lo, Thabik Lian um lo, Van Cu um lo, Saman pa Virginia a tlawng hna, Sa Thabik Lian Europe ah um lio si, Pastor Van Ceu Lian Iowa um lio si ti te kha ung chim ka duh. Tuchun hi kan i thanh cang hna bantukin Bethel Senthang Baptist nih an kan tlawng cang i nizan ah an pastor pa phungchim kha nan theih cang. Tuchun ah hin an zuahmi te ani an zuah bakmi si i Lai Bawi Thang hi Pathian thlarau a tong cangmi si. Tong cangmi si. Mah ca kha mino a si i Pathian thlarau a tong rih lomi a nungmi zumhnak a nei lomi le Khrihfa nun a pemh lomi hna caah atu chun hi special in an vun langhtermi si. A chimmi vialte ngaitu chimtu caah thluachuah salai ti ka zum caah a kan tlongtu nan dihlak cungah kan i lawm ti kha hun chim ta ka duh. Norway kan tlongmi Niwei sang na ṭhutnak tein deng kan sawm. Nan kut beng rih hlah u, Niwei sang. Nan kut beng rih hlah u ka ti. Dir rih ko ṭhu ka ti lo. Nawlngaih hi thluachuah a si. Pu Tial Hu le Pi Peng Yang. Pu Tial Hu, Pi Peng Yang, ready ko u. Pi Ni Par, Ni Par, ha? Oh, Leng Ni Par, oh. Leng cun Leng pek ra cu Leng Ni Par. Oh, dir cang ti. Okay. Cun NUG acozah ka pom tiah vawlei cungah a thah hmasami Czech Czech Republic ramarami Benjamin Kubai khua sasang Muslim pawl khi a ngakchia tein Sinai kumran timi an chim hna. Judah pawl khi kum 13 tang vialte khi Judah phunglam an chim hna. Muslim nih kum 13 vialte ni chiar tein an zumhnak an chim hna ruangah le Judah mi hna nih kum 13 tang vialte Yahweh Pathian nawlbia pahra an cawnpiak hna ruangah vawlei cungah hin zumhnak ah thih ngammi hi Islam an si. Zumhnak caah thi ngammi hi Judah mi an si. Zumhnak hi ngakchia in aa thaw ti kha pem si caah preschool vial preschool kha a tam khawh chung a tam khawh chung in sianginn ah um ka ter u ti ka duh. After school a tam khawh chung a tam khawh chung in sianginn ah vun thlah u. Zei ruangah zumhnak dinnak Bible ca cawnpiak salai caah after school preschool hi JBC Khrihfabu nih thla kan cam nenmi a si. A ruang hmailei Khrih caah salṭha miphun caah fimnak a nei kha atu kum hle thum tang ah hin an fian cekcek ding kha kan duh caah nanmah zawn ruah tein zanghlei cu in preschool hi tuah si ko seh ti si after school tuah si seh ti si bantukin sianginn kai caan duh in tuah si lai caah sa vialte an ready cang cawnpiaktu an ready cang vawlei cungah ngaichih vialte la ngaichih ha dingmi cu cawn lo cu cawn lo cu cawn lo cawn lo si ko kanmah rian chim rami vialte rian zulh sa khan tute cu mu chim ka duh. Chin miphun hi kanmah duhthim ruangah Bangladesh ah kan um lo. Kanmah duhthim ruangah India ram kan um lo. Kanmah duhthim ruangah Kawlram kan um lo. Thongkhat zakua thongthong kum ruk ah Asi India Company Act upade ah thongkhat zakua 30 kum ruk ah ram thum an kan then. Ngakchia ngai ngai kan si tu hi. Bangladesh ummi ah minority an cang. Kawlram ah minority kan cang. Mizoram ah minority an cang. Manipur nih he tu an thah hna, an doi hna. Chin miphun ca khuaruahnak timi kha July 28 suimilam 7 ah ICBC biakinn ah Chin ram a dawmi vialte seminar um lai i England ram i a rami nih a kan chim lai ti kha thawngṭha taktak hi kha than ka duh. Mah dang hlei cun thawngṭha hi atu lio ah um ti lo. Chin miphun ca um ti lo. Mah ca cun mino vialte tel zuam u. EC vialte kha cu lo thei lo a si. EC vialte lo thei lo si caah khan cute cu Chin sa khan cu ahcun te kho zam hna usih. Tuchun ah kan thinlung kan ruahnak Pathian pe usih. Khrihfa nun cu thangthat nun, lawmhnak nun, peknak nun le thlacam nun si caah Khrihfa nih kan i timhmi hi pathum te hi tuchun zong ah hin thazaang thar kan lak ṭhan khawh nakhnga kan program vialte Bawipa sin ka pek ṭhan. Nan dia cung ka lawm. Chim ding tete kha senior pa nih tampi a chim cang ko i cu chung te ah lawmhnak bia tawite chim ka duh vemi cu Chicago in a rak kan tlawngmi Senthang Bethel Senthang Baptist Church nan cungah nan zapi cungah lunglawmhnak kan ngei timi kha JBC min in chim ka duh. Daw zong nan i daw, aw zong nan aw zong a ṭha. Zei paoh nan thiam dih, vanmi nan lo. Bawipa nih a ram le miphun caah in hmang chin ko hna seh timi kha lawmhnak ai bia he paper in chim ka duh. Macun kan kan pastor le pathum pin in secretary pa Pu Biak Cung le chungkhar kha Europe ram ah an tlon lio si ve. Cucaah dam tein an phan ṭhan khawh nakhnga thlacam bawm hna usih timi kha thanchi ka duh. Cun hmaizar nihnih ni in mission hruainak in New Life ah crusade a um lai. A duhmi paoh kai khawh a si timi kha thawngthan kan duh. Cun pum a dih in kan khual hna le mino nubu Ma cun deacon EC upa kan dihlak in hall ah rawl dumṭinak kan ngei lai timi te kha thawngthang ka duh. Keimah ka dih hin mino le in tawite an van pe te lai. Hrel sualmi um ahcun Viber le a dangdang in thawngthannak kan ngei ṭhan te lai timi ka chim ka duh. Siahcun mino lei in tunai kan senior a chim bantukin kan mino pastor Europe ram ah a tuan lio si caah keimah ka van dir. Ka han kan senior nih siseh kan church secretary lei in lunglawmhnak a herhmi can chim dih cang ko. I tu ni caan ah kanmah mino zong in lunglawmhnak ka khat hnih te kha van bel chih kan duh caah khan tuchun ah Bethel Senthang Baptist Church BSBC Tu bantukin thawngṭha tirawl an kan pe tu dingah hla in siseh, acting song in siseh, Pathian bia in siseh, hika hmun ah thazaang na kan peknak cungah mino vialte aiawh in kan i lawm tuk timi te kha van nolh chih ta kan duhmi a si. Nan caam chungah nan riah chungah mino nih a herh ning in kan i zohkhenh khawh hna lonak kan chanbaunak tam leng luang lai. Khrih dawtnak he Khrih he unau kan Khrih chungah unau kan sinak in kan theithiam u kan ngaithiam u timi te zong kha van nawl chih kan duhmi hna si. Tu bantukin thawngṭha tirawl na kan pekmi kanmah mino ca zongah thazaang tampi kan lak lai timi zong zumhnak kan nei. Nan kir tik zongah Bawipa nih lam an hruai hna seh, an umpi hna seh law nan lam thluan ah accident nak zeihmanh um loin nan innchungkhur khar cio tiang nan phaknak tiang Bawipa nih lam an hruai ko hna seh timi zong kha ZBC nih thla kan campiak hna. I tunai i an thanh cang bantuk khan pumh dih tikah mino vialte ahohmanh ṭin lo chuak loin ka han BSBC mino hna le ZBC mino hna kha group picture kan thlak ta te hna la timi te zong kha van sawm kan duh hna. A dih tikah ka khin ti le rawl kan hrawm hna lai i cuticun thlahnak kha kan nei te ko lai. Cucaah cun hika hmun ah a kut a tlai manh lomi, thlah manh lomi Khrihfabu dihlak nih dam tein vun kal vun kal kun ai u timi kut tlaihnak ding caah le kan lawm tuk ti langhternak ding caah kan orhlei kut kan van thliar ta hna la kan zate in kan lawm tuk hringhran. Bawipa nih lam an hruai ko hna seh. Umnak tampi kan nei. Kan lunglawmhnak chim loin kan um kho ve lo. Cucaah ka rak dir ve nak cu a si. Zan ah kan mino chairman nih lawmhnak tawite a chim cang. Caan nihin ah nangmah tu nih lawmhnak tawite rak kan chimpiak law tiah a ti caah keimah ka rak dirnak hi a si. Kumpi kum khat chung kan nih kan mino hna nih hika ah ZBC Khrihfabu sinah Zophei Senthang unau pei kan si cu tiah an thinlung ah a ummi khua an rak khanmi te kha Pathian nih thlaw a chuah cang i nizan ah cun dam tein kan i tong cang. E kanmah lei zong kannih cu Khrihfabu hmete kan si. Minung in 330 hrawng te khi kan si. Nannih he tahchunh ahcun mino choir zat hmanh khi kan si lo ti tluk khi kan si. Cucaah kannih caah cun tutan i kan i tawnmi le biakinn chungin kan i hmuhmi hna hi Lailei Senthang peng dirhmun kan chim si ahcun triennial GVP a tuahmi bantuk hi kan si. Cucaah kannih caah cun a sunglawi tuk hringhran. Nan dihlak cung zongah hmaipanh tein nan kan dawnmi kan hmuh i nan dihlak cungah kan i lawm hringhran. Mirang nih an i ngaihmi hi bantukin gospel church pakhat le pakhat i tlawn kai hi cu Mirang nih hin an ngei rua lo tiah ka ruah. Ka palh sual sin ka ngaithiam mu law. Annih nih cun big conference pipi cu an ngeih kan hngalhmi a si. Asinain church pakhat le pakhat local church atu bantuk ten i tlawn kai hi an hmang tuk rua lo tiah ka ruah. Sinain kan nih Laimi cu Lailei tein Kawlram in kan i ratpimi khi a si cang i hi bantuk Khrihfabu pakhat le pakhat i tlawn kai hi gospel hi atu tiang kan hman tikah hin Laimi kan nunphung zongah aa dawh ngaimi pakhat cu a si ve ko ti kha thinlung ah han a um ngai. E atu tan nan sin kan rat tikah hin kanmah sinin nan i cawn ding nan i lak ding hi cu samfa tia zong hi um lai ti ka ruat lo an pastor nih in mu kan rat duhmi hi nanmah sinin zeidah kan cawn ve lai Laimi lakah America ram ah Khrihfabu nganpi nan si tikah hi tluk in Pathian i thlaw a chuah hna i Khrihfabu a nganmi sin kan kal tikah kan fale mino tete nih hin zeidah an i cawn lai? Kanmah upa lei deuh zong hin zeidah kan i cawn khawh lai? Zeidah kan hmuh lai ti hi nganpi in kan i ruahchanmi cu si. Cucaah nan sinah kan ratmi si i kannih caah cun khi thih hlan kan diary ah kan i chiah ding khi si ve. Bethel Senthang Baptist Church nih ZBC Zophei Baptist Church Indianapolis ah kan rak tlawng hna ti hi kan record ah philh khawh loin kan i chiah ding cu a si. Cucaah nan cungah hin kan i lawm hringhran ko ti kha lunglawmhnak kha tu le tu te kan nawt lengmang mi hi si. Kan fale tete hi high school tangriat a kaimi tukum ah tangkua a lut ding deuh lawng te hi an si. College a kai liomi cu pali panga cu an um. Kannih cu ngakchia kan fale taktak hi an si i Sunday school lei nih hin an kan thlauh ngai tawn. Sunday school a kaimi cu Sunday school te han um rih hna seh, mino ahcun i tel rih hna seh law a ṭha an kan ti lengmang tawn. Asinain kan Khrihfabu chin i kan zoh tikah mino lawng cun Khoika hmanh ah a chuak kho ding kan si ve lo. Cucaah Sunday school a kai liomi kan fale tete hna hi hiti hin kan lak tawnmi hna a si. Tutan zongah ngakchia taktak te khi an si. Cucaah nu le pa nih kan tuahmi cungah khan kan palhnak tampi le kan tlamtlin lonak tu kha nan kan ngaihthiam cangmi kha si caah nan sin tuan lawmhnak bia kan chim ṭhan duhmi kha si ko. Cu te cu nihin tutan ah hin kan lunglawmhnak nan sinah chim ve loin ka um khawh ve lomi cu a si. Iowa lei i Mid America kan ti lio i he tiah civui le meeting ah aa tong lengmang mi sian lo taktak mi mithmai zong tampi ka hmuh hna i si kho ahcun Iowa lei khan i tong ṭhan ko i si law ka duh ko. Khika lei ti a ding cangmi cu khika hmanh ah an kal kho ti lo, an kir ṭhan lengmang. Le cucaah ni khat khat ahcun Iowa lei ah nuam takin CEC USA zong ah i tong ṭhan u selaw ti kan duh ko hi tukum zong kanmah ah CEC USA civui cu kan tuah ṭhan lai September ah. Hika ummi vialte zong a kan hrawng khotu ding nan um si ahcun rak kan hrawng ve te u ti zong kha hika hmun in sawm kan duh hna. Siacun cute cu kan lunglawmhnak kan chim khawh vial cu siseh law. Hika kan mino nih hika Khrihfabu pi a nganpi nan si. Hotel hna zongah khaan 11 nan kan hlan piak nan dih heumi hi a tam ngaingai ko lai ti hi kan zumh. E kannih zong kan rat tikah hi ti te kan kut ke lawng taktak le kan hmai lawng va lang taktak hi cu ti kha an ruah pah ve kan mino hna nih kan fale nih. Cucaah tutan han chim tlak lo te laksawng te an i kenmi um kan mino hna nih. Cu te cu kan mino BSBC mino chairman zong hmai ah pulpit cung tiah rak kan rat piak seh law cun hi kai mino chairman zong nih khan laksawng an i kenmi te kha kirpi awk a ṭhat lai lo caah an thluachuahnak nganpi an hmuh ve nak ah cang seh law lunglawm tein i peknak le i cohlannak te kha an rak tuah ta lai. Cu vial cu kan nih kan lunglawmhnak kan chim duhmi cu si ko lai. Nan dihlak cungah kan i lawm. Pathian nih a thar in thluachuah an pe dih hna seh. Bawi Khrih le Khrihfabu caah tiin au cio tuah u kan siang pahrang min thangṭhat u seino thazaang in ṭuan kha i tim u sih biatak le phunding ca fek in ṭuan u sih Jesuh kan khangbawi ca le a thi in a cawkmi amah ah Khrihfabu caah Bawipa kan thianter ko. Bawi Khrih le Khrihfa. Khangbawi ca le a thi inn ah cawkmi amah ah Khrihfabu caah Bawipa kan thianter ko. Bawi Khrih le Khrihfabu caah tiin porhlawt ruam kainak le mah zawn lawng ruahnak zong kan hlawt tikah kan Bawipa orhlei kam ah lunglawm in kan ṭhu cio lai lawng ti loin Jesuh kan khangbawi ca le a thi inn ah cawkmi amah ah Khrihfabu caah Bawipa kan thianter ko. Bawipa camnak pe lai. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl rung kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sual forhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan kham tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah tlung ko seh. Amen. Vancung milian ngan siangpahrang mangbawi ṭhutdan sang cung a ṭhu. Sunparnak le lianngannak in a khat Jesuh. Lei misual hna kan zawn ruat in hi lei cungah a rung ṭum i fak khun tuar in vailamtahnak thing cung a thi. Ngaihthiammi le a luatmi fa dawt kan si cang. Sual man thihnak chungin miluat fadawt kan si cang. Minau tami le chiahrin santlai lo sual sal tangmi fa kan si ti lo. Van siangpahrang fadawt roco tu ding kan si. Van sunparnak ram nuam ah khin cuai lo par dawh kan hluan cang lai. A ziam kho lo par ṭha parmi thlarau kan ngei. Tizu thlummi cang lai a zungzal in khi ram nuam ah. Ngaihthiammi le a luatmi fa dawt kan si cang. Sual man thihnak chungin miluat fa dawt kan si cang. Minau tami le chiahrin santlai lo sual sal tangmi fa kan si ti lo. Van siangpahrang fa dawt roco tu ding kan si. Ngaihthiammi le a luatmi fa dawt kan si cang. Sual man thihnak chungin miluat fa dawt kan si cang. Minau tami le chiahrin santlai lo sual sal tangmi fa kan si ti lo. Van siangpahrang fa dawt roco tu ding kan si. Minau tami le chiahrin santlai lo sual sal tangmi fa kan si ti lo. Van siangpahrang fa dawt roco tu ding kan si. Kan dihlak Pathian sinah lawmhnak bia chim hna u sih. Hallelujah, hallelujah, kan daw bik cemtu Bawipa. A hmasa cem ah na min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa, nihin ni caan ah dawtu ka Pathian nung aw. Man in cawk ciami fale hna kan si nihin ni caan ah ka Pathian nu na thisen in tlenh ciami fale hna kan si e. Nihin kan thangṭhatnak zong ah dawtu ka Pathian nu na thiang thlarau na kan umpi Bawipa kan taklong si lo i nangmah sunparnak caah tiin dawtu ka Pathian nangmah na thluachuah na kan pek ciami lila na sinah kan rak pek ṭhan i si. Cheura cheu kan in siseh dawtu ka Pathian nung thawhlawm ni siseh adang dang ni siseh Bawipa nangmah sunparnak ca siram ko seh. David siangpahrang nih cu dawtu ka Pathian nung aw nangmah ta lawngte a ti bantuk ni ni caan ah sui le ngun chawva siseh nangmah ta lawngte kan nunnak zong nangmah ta lawngte nihin ni caan ah kan nun a ngeitu Bawipa kan chawva a dihlak a neitu Bawipa nangmah na si zia hi na fale na kan i fian ni nangmah sin i kan hmuhmi si chaw le va vialte hna Bawipa nangmah thluachuah lawngte a si timi na fale na kan i fian ni cu tin tu ka Pathian nung nangmah sunparnak ca na ram kau chinchinnak caah Bawipa na fale na tu ka Pathian nung nangmah caah kan pek chinchin khawhnak lai Thlarau Thianghlim nangmah kan i sawm ṭhan a si. Nihin ni caan ah tu ka Pathian nung atu ah kan i hupmi te siseh nangmah sunparnak ca siram ko seh law na sin ah kan nunnak vialte siseh na chawva siseh na kut ah chan in nangmah pakhat lawng bochan in sinah lawmnak he thla kan cam kan biakam Pathian. Amen. မနှက်ဖြန်နေဟာငါတို့မပိုင်ဘူးနော်ဒီလောကကြီးကမတိမ်ငိမ်ဘူးလေယုံငရင်နဲ့ဝန်ထွားထွဲမျောလင်းတဲ့တနေ့မှနေဝင်ခဲ့ရဲ့စီစိန်ချမ်းသာခြေဝနေဖို့တဲ့တင်ဝင်းငယ်ရေကပိုရေးကြည့်တယ်ချိန်လေးရှိတော့မှပြန်ဆန်းစစ်ပါနောင်ကြသေးခင်မှာတေချာစဉ်းစားမိတ်ဆွေအချိန်တွေကတရွေ့ရွေ့သွားနေပြီအသေးဝင်းငယ်ဆုံးရှုံးခဲ့ရင်ပါနဲ့မရေဝေမရတေချာစဉ်းစားကြည့်ပါတမလွန်တွေစိတ်ချပြီလားမျောလင်းတဲ့တနေ့မှနေဝင်ခဲ့ရင် မနှက်ဖြန်နေဟာငါတို့ဘိုင်ဘူးနော်ဒီလောကကြီးကမတိမ်ငိမ်ဘူးလေယုံကရင်နဲ့ဝန်ထွားထွဲမျောလင်းတဲ့တနေ့မှနေဝင်ခဲ့ရင်စီစိန်ချမ်းသာခြေဝနေဖို့တဲ့တင်ဝင်းငယ်ရေကပိုရေးကြည့်တယ်ချိန်လေးရှိတော့မှပြန်ဆန်းစစ်ပါနောင်ကြတဲ့ကမှာတေချာစဉ်းစားမိတ်ဆွေအချိန်တွေကတရွေ့ရွေ့သွားနေပြီအသေးဝင်းငယ်ဆုံးရှုံးခဲ့ရင်ပါနဲ့မရေဝေမရတေချာစဉ်းစားကြည့်ပါတမလွန်တွေစိတ်ချပြီလားမျောလင်းတဲ့တနေ့မှနေဝင်ခဲ့ရင်တေချာစဉ်းစားမိတ်ဆွေအချိန်တွေကတရွေ့ရွေ့သွားနေပြီအသေးဝင်းငယ်ဆုံးရှုံးခဲ့ရင်ပါနဲ့မရေဝေမရတေချာစဉ်းစားကြည့်ပါတမလွန်တွေစိတ်ချပြီလားမျောလင်းတဲ့တနေ့မှနေဝင်ခဲ့ရင်မျောလင်းတဲ့တနေ့မှနေဝင်ခဲ့ရင်မျောလင်းတဲ့တနေ့မှနေဝင်ခဲ့ရင်ကလုံးမပနဲ့စုကနာစကိုစဲ Si tu cu thawngṭha lei ah kan lut cang hna lai i tuchun thawngṭha kan chimtu ding hi nan rak hmuh bantuk khan a min cu Peter Lai Bawi Thang a si. A chuahkehnak hi Senthang peng Phaizawng a si. A pa min ah Pu Chan Piang a si i a nu min ah Pi Ṭial Ki a si. Anih hi unau lak unau lakah amah hi upa bik si. Tuchun ah a nau le zong ka zong an rak ra ve. Pathian nih zangfah i Moody Bible College in Bachelor of Theology a dih hnuah atu Bawipa nih zangfah si lo tu August thla in Master zong Trinity International University ah a peh ṭhan rih lai. Cun Pathian nih dawt le tutiang he phapung tin zong a nei rih lo nih hi. Tu Laimi kan nu le kan pa le nih thlacam an cahmi ka uar tuk tawnmi cu na fanu caah zei bantuk pasal dah na duh ti cun Pathian a duhmi ti khen nu le pa nih an cah tawn. Cucaah tuchun a rami nu le pa hna fanu neimi nan si ahcun lungkil tein thlacam khawh si ko zong kha kan chim duh hna. Thawngṭha chimtu le Thiang Thlarau sawmnak ca kan zate pe beng hna usih. Pathian nih a kan pek. Cucu nan zum maw? Kan zum bak ahcun kei cu Bawipa Jesuh Khrih bak nih damnak a ka pek. Tuchun ah hi ka hmun ah ka phak ti tiah a zummi vialte vun dir hna usih law Bawipa Jesuh kut beng vun thangṭhat hna usih kha kan ti lo vun dir hna usih. Amen. Hallelujah. Atu cu atu cu na pawngkam kha Jesuh Khrih nih an dawt tuk thluachuah in pe chinchin seh tiah kut in vun tlaih hna lai. Amen. Kan dihlak kan ṭhun hna lai. Nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe chinchin ko hna seh. Le pakhatnak ah thawngṭha chung kan luh hlan te ah hi bantukin kannih BFBC Khrihfabu zong GBC Khrihfabu he i tonnak caan ṭha caan sunglawi kan serpiaktu hi Jesuh Khrih a si. Amah nih pakhatnak sunparnak co ko seh. A pahnihnak ah hi bantukin Khrihfabu nih innka na kan onpiak i kannih BFBC zong hi bantukin nan sin kan rak phak khawh caah Khrihfabu nan cung zongah voihnihnak nan cungah kan i lawm tuk timi kha lawmnak bia van chim ṭhan ka van duh. Le a pathumnak ah van chim ṭhan ka van duhmi cu tuchun ah hin Thiang Thlarau nih kan numpi. Amen. Bawipa Jesuh Khrih kha a luancia 2000 years ah vawlei ah hin a ra i a thi in a thawh ṭhan i vancung a kai ah khin amah lawng in vancung a kai. Vancung a kai i a zultu hna kha a timi hna cu zeitin ah a ti hna ti ahcun bawmtu Thiang Thlarau kha kan thlahpiak hna lai ee a ti. Cu bawmtu Thiang Thlarau cu Bawi Pentecost ni ah vawlei a rak phak i cu Thiang Thlarau cu zeitik hmanh ah vancung ah a kai ṭhan timi um ti lo. Jesuh Khrih cu Pathian a si. Amen. Fapa pa zong Pathian a si i Thiang Thlarau nan sinah um lai a timi zong cu Pathian sinak zakhat ah zakhat a ngeimi Pathian a si ve. Amen. Cu Thiang Thlarau cu khoika ah dah atu hi a um ti ahcun vawlei ah um cuahmah lio a si. Bawipa Jesuh cu vawlei ah a ra i amah lawng in a kir i nain Thiang Thlarau bel cu vawlei in a kir tikah cun amah lawng in a kir lai lo. Zumtu he a kir lai. Amen. Cucu Bible kan rel tikah kan hmumi cu rapture kan timi kha thiang lor kan timi kha Thiang Thlarau kha amah lawng kir ti lai lo kan dihlak kha a kan kirpi lai. Cu Thiang Thlarau cu vancung ah si loin atu hi vawlei ah um caah cun a cu Thiang Thlarau he cun tu hi i pehtlaih khawh a si. Amen. Cu Thiang Thlarau he cun bia i ruah khawh a si. Cu Thiang Thlarau cu sawm khawh a si. Cu Thiang Thlarau nih cun an bawmh hna lai ee tiah Bawipa Jesuh Khrih nih a kan timi kha a si. Cu Thiang Thlarau cu nan sin a phak tikah cun amah Thiang Thlarau nih khan biatak chungah an an kalpi hna lai i kan cawnpiakmi hna ka bia vialte nan i fian lomi vialte kha fiannak an pek hna lai tiah Bawipa Jesuh nih a timi kha a si i tuchun ah hin thawngṭha chung kan luh chan te chim ka duhmi cu cu Thiang Thlarau Pathian a simi nih cun hi vawlei ah hin chuah tak lo hi ka hmun ah kan umpi peng timi te kha van chim ka van duhmi a si. Cu Thiang Thlarau cu som hna usih law chawn hna usih. Amen. A si ahcun thawngṭha chung ka van luh hlan te thla ka van cam lai i cuticun thawngṭha chung ka van lut hna lai. Hallelujah, Thiang Thlarau ka Pa kan i lawm tuk hringhran. Ka Pa, na fale na kan zaangfai. Tuchun caan ah hika hmun ah Bawipa, nangmah thangṭhat khawhnak na kan pek, damnak na kan pek, nangmah hi hawikomh khawhnak le hika hmun ah zumtu hna hi hawikomh khawhnak caan ṭha caan sung na kan zaangfah ca kan i lawm tuk hringhran. Thiang Thlarau kan lakah na um ca kan i lawm tuk. Vawlei ah na um caah kan i lawm tuk. Nangmah nih tuchun zong ah nangmah nih kan bawm law, na bia kan i ruahmi zong Thiang Thlarau nangmah nih fiannak kan pe ko. Kan nunnak kan caah tang rihmi le na bia kan chim dingmi vialte na kut chungah kan in chan. Fapa Jesuh Khrih pakhat lung bochan in na sinah lunglawm biachim in thla cam sima Pathian. Amen. Le tuchun kha kan van chim dingmi tlangtar ah khan hika hmun te van zoh law ti Jesus Christ the object of faith timi kha si. Jesuh Khrih kan nih nih kan zumhmi kan sinah kan umpimi Jesuh Khrih kong kha tuchun ah kan chim lai i cu Jesuh Khrih kan zumhmi kan i fian khawhnak ning caah cun kan zumhmi pa cu ahodah a si timi kha tuchun ah kan chim lai. Cu ahodah a si timi kan chimmi ah cun Jesuh kha cu kan hoi nu kan hoi pa kong hmanh kha zarhkhat chung chim usah a dih lai lo caah khan Jesuh Khrih cu bawi a sinak te kha tuchun ah kan chim dingmi cu a si. Le Bawipa timi te hi a van chim si ahcun Bawipa, Bawipa timi te hi hika Bible a chah lomi te ah hin voi thong riat leng ai ṭial. Bawipa timi te hi mu voi thong riat leng ai ṭial. Le ka chim duhmi zeidah a si ti ahcun kanmah Laimi context ah khin nu le pa nih bia an chim tikah voi khat an chim lawng si loin voi hnih an nor, voi thum an nor ahcun a biapi tuk cang tinak khi si. Atu America context kan chim si ahcun ca kan ṭial tikah khin ca kan ṭialmi khi hihi cu a biapi ko timi emphasize tuah kan duh si ahcun underline hna kan tuah, font hna khi kan thlen. Cu bantuk cun Bawipa Pathian nih hin a biapi ko tiah theihter a kan duhmi kha kannih Khrihfa cu Genesis in Biathlam tiang kha Bawipa nih thawh chuah hnawhmi a fale kan caah a kan pekmi bia a si tiah a zummi hna. Nih thlarau nih khan Bible a ṭialtu hna hmangin voi thong riat leng a nawlhmi kha sawh cu a si lo timi kha pakhat a chim ka duh. Bawipa Pathian nih voi thong riat leng a nawlh ahcun a biapi tuk tinak khi si. Exodus a ngan pasarih in a hme a ngan 12 tiang ah khin Bawipa Pathian nih Moses hmangin Israel miphun pawl kha Egypt ram kum sarih kum zali sal an tannak in khan a luatter hna lio ah khin Bawipa Pathian nih so that Pharaoh will know. Mah hi na tuah si ahcun Pharaoh nih keimah cu Bawipa ka si ti kha a hngalh lai timi kha Exodus a ngan pasarih in 12 tiang ah khin Bawipa Pathian nih voi zakhat le voi sarih bak a nawlh. Cu i a langmi cu Bible hi Bawipa nih a nawlhmi i a lang tukmi cu Bawipa ca biapi tuk cang ti khi si. Cu a biapi mi zong cu tuchun ah hin a fale nih kan theih dingmi kha a biapi tuk. Cucaah cun Lord timi cu Biakam hlun ah Hebrew in kan chim si ahcun Adonai ti si. Biakam thar ahcun Kyrios. Kyrios timi cu Bawipa, Bawipa tinak khi si. Sullam pahnih a ngei. Sullam tampi lakah tuchun ah pahnih kan chim lai. Pakhatnak ahcun Bawipa ti sullam cu a ngeitu tinak. Sullam pahnihnak ahcun Bawipa ti sullam cu Law means supreme authority. Someone who has comprehensive authority over all things. Zeizong vialte cungah nawl a ngeitu a sinak kha hika biafang nih van langhtermi kha a si. Khakha biafang kha pakhatnak ahcun Bawipa ti sullam zeidah a si kha? A ngeitu. Pahnihnak ahcun Bawipa ti sullam cu zeizong vialte cungah nawl a ngeitu ti kha sullam kha si. Pakhatnak ah a ngeitu a sinak kha pakhatnak ah van chim hmasa lai. Bawipa Pathian nih hin zeizong vialte a ser dih. A ser dih caah khin zeizong vialte kha amah ta an si dih. Bawipa Pathian nih hin vawlei cungah hin a ngeih lomi pakhat hmanh um lo. Cu sullam cu Bawipa Pathian nih hin ngeih lomi pakhat hmanh a ngeih lo si ahcun kanmah hi ngeihmi pakhat tak kan ngei maw ti cu kan nei ti lo. Zeicahtiah Bawipa nih ka ta an si dih a ti. A sullam cu kan dawtmi kan nu kan pa kan fale zong siseh, kan taksa, kan pum, kan thil hrukmi, phundang a chim ahcun atu angki kaa hrukmi hika hi taisom te hna vialte hi Bawipa nih ka sakhi ka saram kha na hruk ka ti ko cu mu. Bawipa ta lawng te kha kan rak mi kha si. Bawipa nih timi cu keimah ta an si dih e ti sernak in. Cucaah cun Bawipa nih ka ta an si dih a ti si ahcun kan nih hi sungh khawhmi kan nei maw ti kan sungh kho lo. Amen. Vawlei cungah Bawipa nih ka ta a si dih a ti caah khan kanmah nih kan sungh khawh ding nak kan sungh khawhnak ding caah cun kanmah nih kan ngeih hmasa hau. Tahchunhnak pakhat ka lak si ahcun hika phone hi keimah ka ta si si lo maw? Keimah ka ta si. Phone hi keimah nih cun ka sungh khawh nain nanmah nih nan sungh kho ma? Eh, ka phone ka sung cang nan ti kho lo ziah ti cun nan nanmah ta si lo, keimah ta si caah khan nan nih nih cun nan sung kho lo. Cu bantuk cu Bawipa Pathian nih van i ummi le vawlei cu ummi thilri vialte kha Bawipa Pathian nih keimah ta an si dih e ti. Cucaah amah ta an si dih caah khan minung nih hin sungh khawhmi kan nei lo. Cucaah a ngeitu sinak kha Bawipa ta si i kannih cu stewardship manager a zohkhentu sinak lawng kha Bawipa nih kan pekmi cu si. Cucaah cun cu nih a langhtermi zeidah a si ti ahcun Bawipa ta a si timi kha kan van pemh si ahcun zeidah a ra lai ti ahcun praise and worship is the byproduct of understanding lordship. Tahchunhnak ah zeizong vialte hi Bawipa nih ka ta a si dih a ti caah khin hiti hi ka ta a si ti cu Bawipa nih ti ka van zoh i Bawipa ta si ka pep cang ahcun zom han law ti mi nih khan ah nang cu mu lomnak bia va chim tiah forh ka hau ti lo. Ti kha Bawipa ta a si, Bawipa nih ka ta a si ti caah khan ka pa na ti ka din cang lai si lo maw? Thank you ti. Amen. Kha kha ti khan kan hmuhmi vialte kha praise and worship kha a start thluahmah. Bawipa ta a si tiah khan kan pem lo ahcun kan nunnak ah hin praise and worship kha a ra kho lo. Mi nih phone len zong ah khan phone kho kan si ti lo. Le CRP Jacob Ling nih khan a ti tawnmi cu kan nih Laimi pawl hi cu a ti thlauh len zong ah thlauh kho kan si lo timi cu kan i kaih lo ti. Zeitindah kan sak lai ti ahcun Fort len zong ah fort kho kan si lo tiah kan sak lai ti cu. Nain tu chun in cun Bawipa nih thluachuah kan pe selaw kan pa vancung kan pa zeizong vialte a ngeitu a si ti kan peh ahcun forh kan hau ti lai lo. Amen. Thangṭhatnak kha kan chung a luang thluahmah cang lai. Atu na ṭhutnak mi ṭhutdan vialte hi Bawipa nih ka ta si ti cu. Thil tampi va zoh hau lo, na ṭhutdan kha zoh law ka pa ka lawm ca an ta ka thu cang lai ti khi. Atu pulpit cungah ka dir hi ti hin ka ka pa ka lawm. Ziah cu pulpit zong hi ka ta si ti cu. Amen. Ka hi ka kan pastor pa ka ton hmanh ah khan ah ka pastor pa hi kan pastor pa hi zira si Bawipa ta si ka pe ah a tling lo nain a tlin lo buin ka pa nangmah ta si ka lawm. Kan tonmi vialte kha Bawipa ta in kan hmuh khawh ahcun praise and worship timi kha amah tein ai si tok ai thok cang. Tahchunh ah khin inn ah khin ti shower tak kan i khawl ah khin ti a luang cuahmah mi kha Bawipa ta si tiah na peh ahcun praise and worship kha biakinn ah tuah hau lo. Cu khan chungah khan Bawipa a ṭha ti kha thok cang. Cucaah cun worship timi le praise and worship timi Pathian thangṭhatnak timi cu khoika dah ai thok lengmang ti cun Bawipa ta a si tiah na pepnak hmun paoh aa thok thluahmah lai. Natein Bawipa ta a si timi na pep lonak hmun paoh ahcun nan an for zong ah khan nangmah na na for zong ah khan a kal kho ve lai lo. Cucaah cun Bawipa thangṭhatnak ah hin a kan luhpitu ding ahcun kan pa kan biakmi Jesuh Khrih hi Bawipa a si. Cu sullam cu zeizong vialte a ngeitu a si timi kha a pakhatnak kan pek hau. Amen. Thiang Thlarau nih fiannak kan pe ko seh. Cucaah cun hi hna hi Job nih cun a pep tuk cu. Zeizong vialte hi Bawipa ta a si ti the Job a kan pakhat hme 28 ziar ti kha a ngeihmi vialte a sung dih hnu ah zeidah a tuah? Taklong in ka rak chuah taklong ka kir ṭhan lai. Bawipa nih a ka pek amah nih lak ṭhan. Bawipa min cu thangṭhat si ko seh ti cu kha. Zei ruangah Job nih cun zeihmanh ka nei lo ee atu ka nunnak zong hi Bawipa ta si a theih tikah khan ka pa nih cun a ka pekmi kha a lak ṭhan a min kha thangṭhat si ko seh ti. Amen. Cu bantuk cu kannih zong kha Bawipa ta a si timi kha recognize kan tuahnak hmun poah ahcun thangṭhatnak timi kha ra thluahmah. Amen. Cucaah cun atu cu biakinn lawng hi thangṭhatnak si ti lo. Si lo maw? Inn i kan umnak zong ah lordship rian kan ṭuannak zong kha oh Bawipa ka pa nang mah nih mi rian hin ka pekmi si. Rian ka in rian ṭuannak kan phak le cangka in worship ai start lai cu. Cun lordship timi Bawi Jesuh Khrih Bawi a sinak kan pem a si ahcun biaknak timi kha nei ah ṭaka khoika hmun paoh ah khan biak khawh si cang. Thlarau le biatak in khoika hmun paoh biak khawh si cang. Amen. Cucaah cun thlarau le biatak in kan umnak hmun paoh Bawipa kan biak i biakinn kan rak phak tikah cun an um tuk cang cu. Zeicahtiah cun Jesus is Lord. Jesuh cu Bawi a si hi. A si cu na pawngkam kha kut na van tlaih lai. Jesus is Lord tiah na kan pawngkam van ti hna lai. Amen. Pakhatnak ahcun by creation God owns everything. Sernak in Bawipa nih zeizong vialte amah ta si dih. Mah belte in Bible kan zoh tikah hin ownership timi phun hnih in kan hmuh khawh. A sermi vialte an si dih caah hin zeizong vialte Bawipa ta an si dih. Na belte in khamhnak kong ahcun minung vialte Bawipa ta kan si lo. Jesuh Khrih kha ka khamtu le ka Bawipa tiah a cohlang i a nunnak ah Thiang Thlarau a ngei lomi kha cu Bible nih khin sernak in cu Pathian ta nan si nain khamhnak in Pathian ta nan si lo tiah Bible nih a kan ti. Cucaah cun tuchun ah hin sernak menmen in Pathian ta ka si timi kha cu a ngah lo. Khamhnak in Jesuh Khrih khamhnak Pathian ta ka si ti kha kan ti khawh a hau. David bantukin David nih Psalm 23 5 1 ah khan a timi cu ti The Lord is my shepherd. Bawipa cu ka tuukhal a si. Kannih cu Bawipa ta kan si. Cu Bawipa ta kan sining zeitinah kan si? Kuat khan ah Korin ngan paruk a hme pakul ah kan hmuhmi cu Pathian ta nan si khawhnak ding caah hin Bawipa nih aman in an pek hna ti. Amen. Aman in an cawk hna ti. Cu man pek in Bawipa nih a kan cawkmi cu sui lungun chaw le va a pe lo, tu thi a pe lo. Van le vawlei sertu Pathian nih amah a nunnak a pek. Amen. Jesuh Khrih kan timi pa hi Pathian sinak zakhat ah zakhat a ngeimi a si. Amen. Christmas ah khin naute a chuak lo cu kha. Christmas timi ah khin naute a chuak lo i Christmas timi cu the incarnation of God. Pathian kha minung sinak ai lak ni kha Christmas kan timi kha si. A sullam cu kan nih cu kan rak chuah hlan ah homai kan rak kan vawlei cung ah hin kan rak um rih lo. Bawipa Jesuh Khrih tu cu Pathian a si caah vawlei a rak phak hlan ah hin Pathian sinak kha zakhat zakhat a ngei cang. Cu Pathian sinak pi cu Philippi ngan pahnih kan zoh tikah cun a kal tak vawlei ah hin a ra ee ti. Cu Pathian a simi pa cu vawlei ah taksa sinak ai lak i cuticun vailam cungah a nunnak a pe. Amen. Cucun vailam cungah kan thipiakmi kha minung sawsawh a si lo. Van le vawlei sertu Pathian a si. Amen. Van zoh tuah kha. Kan nunnak kanmah hna Pathian ta kan si khawhnak ding caah Bawipa Pathian nih aman a pekmi hi amah nunnak a si. Amah nunnak a si. Cu tluk in cun Bawipa nih cawkmi kha kan si. Cucaah cun pakhatnak ah cun zeizong vialte Bawipa ti sullam cu a ngeitu ti si i ngeihnak kong ah hin sermi thil paoh Bawipa ta an si dih. Na belte in minung vialte hi khamhnak in Bawipa ta kan si dih lo. Cucaah cun tuchun ah hin sernak menmen in si loin Pathian ta khamhnak in kan si khawh ding in a si rih lomi kan um ahcun kan si khawh ding in a si cangmi kan um si ahcun kan sinak kha Bawipa ta kan sinak kha pemh thluahmah ding in Thiang Thlarau lam kan hruai ko seh. Pahnihnak ahcun tu pakhatnak ah kan van chimmi definition Lord means owner. Bawipa ti sullam cu a ngeitu tinak si. Second definition pahnihnak sullam ahcun Lord means supreme authority. It means having comprehensive authority over all things. Pahnihnak Bawipa ti a sullam cu zeidah a si ti ahcun zeizong vialte cungah nawl ngei ti kha Bawipa ti sullam cu si. Lam Mathai ngan 28 hme 18 ah khan Bawipa Jesuh nih a timi cu lamkaltu hna kha a zultu hna kha ti a timi hna cu van i ummi nawlngeihnak le vawlei i ummi nawlngeihnak vialte kha zeidah ka si ti kha pek dih ka si cang. Cucaah cun vawlei cung khua zakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u a ti. Zei ruangah dah vawlei cung khua zakip ah va kal u law ka zultu kha va ser hna u a ti hna ti ahcun kha a ti hna lan a timi cu nawlngeihnak vialte kha pek dih ka si cang ti. Cu sullam cu vancung ah siseh, vawlei ah siseh, nawlngeihnak vialte kha pek ka si cang. Bawi vialte hna lak i bawi, siangpahrang hna vialte lakah siangpahrang kha ka si cang caah cu ka nawlngeihnak tangah cun minung vialte kan sin an rak phak dingah miphun vialte hna sinah va kal u law ka zultu kha ah va ser hna u a timi kha si. Cu i sullam cu Bawipa Jesuh nih vancung mi nawlngeihnak le vawlei i mi nawlngeihnak vialte kha pek dih ka si a timi kha pek dih si hlah seh law tuchun ah hin keimah hi Jesuh Khrih a hlawm hmasami ka si lai. Zeiruangah Bawipa a si lo ahcun zeitindah kan khamh lai? A fiang kho lo maw? Bawipa zeizong vialte cungah Jesuh Khrih hi nawl a ngeitu Pathian a si lo ahcun kanmah kha zeitindah kan khamh lai? A kan khamh kho lai lo. Zei ruangah dah Muhammad te hna kan zulh lo? Gautama Buddha te hna kan zum lo, kan zulh lo, Confucius te hna kan zulh hna lo ti ahcun annih cu thihnak nih a tei hna cu, thihnak cu nawl a ngei lo. Nan kan nih Khrih kan zulhmi pa cu Bawipa zeizong vialte cungah nawl a ngei dihtu si caah thihnak zong nih a tei lomi Pathian a si. Amen. Cu Pathian cu kan zulhmi cu a si. Cucaah cun if Jesus is not Lord, he cannot be a savior. Therefore, if Jesus is not Lord, I will be the first person to reject him. Tuchun ah hin Jesuh Khrih hi bawi ka si zeizong vialte cungah nawl ka ngei timi a ngeih lo ahcun tuchun ah reject dingmi khi si. Le keimah zong hi bawi ka si tiah ka ti i ka ngeih tung lo ahcun reject a hau ve cu maw si lo maw? Cu bantuk cun Jesuh Khrih zong hi bawi ka si ti a si tak ve lo cu reject a hau ve cu hlawt a hau ve cu mu. Cucaah cu bawi a sinak kha a rak biapi tuk. Pahnihnak ah chim ka duhmi cu zeizong vialte cungah nawl a ngei timi cu a liamcia caan zong a nawl a ngei, atu caan zong a nawl a ngei i hmailei caan zong a nawl a ngei. Minung nih hmailei caan kan thei lo. Hmailei kong kan ruah khin kan lungre a thei lengmang nain tuchun ah thazaang pek kan duhmi hna cu hmailei caan tiang zong ah nawl a ngeitu kan thei lomi future cu zong ah Lord a simi Jesuh Khrih nih a kan umpi caah kannih cu hna a ngam ding miphun kan si. Jesuh Khrih nih a kan umpi caah. Cucaah cun thihnak kan ton zong ah khan zeidah a si lai tiah cun kannih cu thihnak kha a ṭih ding miphun kha kan si ti lo. Mirang holh kan chim ahcun death is not a destination but it is a transition. Thihnak timi kha kannih cu thihnak cung zongah nawl a ngeitu Jesuh Khrih kha a zummi kan si cang caah khan thihnak timi cu destiny kan donghnak a si ti lo. Thihnak timi cu transition hika hmun in vancung lei kan kainak transition tu khi a si. Cucaah cun lamkaltu hna cu lamkaltu cu kan rel i Paul te hna Peter te hna an cakuat kan rel ah khin a langmi cu hlan lio lamkaltu pawl hi thi an rak i ngaih tuk. Kan ni ta kan ngaih maw? Thi an rak i ngaih tuk. Paul te hna kha zeiti dak ka thi lai a ti. Kan nih cu thi kha kan duh bak lo. Zei ruangah ti cun mi voi tampi cu kan thih tikah hin thlan ah hin kan dih tiah kan rak ruah. Nain Khrihfa Pathian a zummi hna cu kan thih tikah hin thlan ah kan dong lo. Kan thih ni kha Jesuh Khrih hmai kan hmuh ni khi si. Jordan tiva kam ah ka dir timi Khrihfa labu kan saknak ah khan te kha chung te ah khan lurk ummi te cu vancung kan pa kha a mithmai kan hmuh tikah zeitluk in dah kan i lawm lai timi biafang ai ter. Cu ka chim duhmi cu tu Jesuh Khrih kan ti lengmang mi kan mit nih hmuh lo i kan zumhmi kha kan thih tikah cun kan hmuhnak ai thleng lai. Faith will turn into sight. Kan zumhnak kha kan hmuhnak ah a thleng lai. Jesuh Khrih kha an rak duh an rak dawt i Jesuh Khrih he i ton kha an rak duh tuk tikah cun zeitik ah rak an thi hnga ti an rak hngak zumtu pawl hei mu. Cun tu chun ah hin challenge kan duhmi hna cu kan nih tah zumtu kan sinak ah hin cun thi aa ngeih dingmi khi kan si dingmi khi Bawipa nih kan tipiakmi khi a si. Zeicah ti ahcun thihnak cu kan doknak si loin kan thawknak tu khi si. Zumtu caah cun thihnak nih chiatnak a chuahpi lo, ṭhatnak a chuahpi. Amen. Kan thih ni bak in ṭhatnak hi ai thawk lai cu. Kan thih ni in khin chiatnak ai thawk lai lo. Kan thih ni in khin ṭhatnak ai thawk lai. Hihi Abraham, Billy Graham nih cun rak theih tuk tikah khan Billy Graham nih a rak timi cu Billy Graham a thi tiah thawng nan rak theih tikah khan ne ti. Billy Graham hi a thi tiah nan rak ruah lai lo ti. Atu lio van lei ka nun mi nak a nung deuh ti kha nan rak theih lai tiah Billy Graham nih a ti. Ka chim duh ma si tiah zun zumtu cu thihnak a teimi pa he kan um tikah khan thihnak nih a kan tei ti lo. Mah ruang kha David nih cun thihnak kha shadow a ti shadow. Shadow timi cu kei hi senthang ka si te alcohol alcohol in thlapalung ti si ma? Si ko ti? Okay. Thlapalung. Shadow thlapalung rul i a thlapalung nih khin an cu bal hna ma? Kei cu a rul i a thlapalung bak nih a ka cuk timi kan ka vel to si. Um lo ti. Kei cu namte i a thlapalung nih a ka a ka fahnak ka pek tiah timi kan um bak lo ti. David nih a ti cu Psalm 23 a hme pali ah khan a timi cu thihnak hi shadow a ti shadow. Zeicahtiah thihnak chung zong a ngeimi pa sin kan um ah khan cun shadow ah a cang. A timi cu Psalm 23 khan nan rel si ahcun a hme pakhat nan van kal i a hme pali pathum tiang ah khin David nih zei a ti harnak a tonmi kong lawng te a chim. Cu a tonmi ah cu a timi dong a timi cu ṭihnak ka nei lai lo zeihmanh ka ṭih lai lo ti David nih a hme pali ah zeicahtiah cu zeizong vialte cungah nawl ngeitu Jesuh Khrih kha nangmah nih na kompi lai ti. Amen. Cucaah cun kannih zumtu hna cu vawlei ah hin ṭihnak um lo caah khin kan ṭih lomi khi si lo. Kan sinah ahodah a um timi kan pep caah kan ṭih lomi tu khi si. Thihnak cung zong ah nawl ngeimi, vawlei cung cozah vialte cung zong ah nawl ngeitu pa Pathian kha kan sinah um tikah cun ṭihnak kan nei ti lo. Pathian thawng in a si. Cucaah cun shadow thihnak cu Jesuh Khrih kan sin um cang ahcun thihnak kha shadow a si cang caah Paul nih cun kuat hnihnak Korin chungah khan a timi cu zeidah a ti tiah cun kuat hnihnak kuat khatnak Korin ngan hlei nga a hme som nga panga ah khan a timi cu oh death where is your victory? Oh death where is your sting? Thihnak pulpit cungah cun ka van i dawh lo ngai nain ti ka van chim ko lai mu. Sting timi cu bi nan thei lo ma khui kha khui nih khan zang a nei cu lo ma na van thoi piak si ahcun khui kha a nei ti lo thawtnak a nei ti lo ti nung ti lo kan ti lai cu. Paul nih kha kha ti thihnak aw na rian ṭuannak khui ka um dih cang e ti na sting um ti lo zong ah Jesuh Khrih an tei cang ti. Amen. Cucaah cu kannih Pathian fale cu thihnak hi a ṭih ding miphun khi kan si lo, aa ngaih ding miphun khi kan si. Zeicahtiah kan thi ni in chiatnak ai thawk lai lo, kan thi ni in ṭhatnak ai thawk lai i atu i kan zumhmi pa kha kan mit bak nih a hmuh lai i ka Jesuh ka mit bak nih kan hmu e tiah kan i lawm tuk te lai cu. Cucaah cun Bawipa Jesuh Khrih a si, Jesuh Khrih Pathian Bawipa a sinak kha kan nunnak ah kan pep dingmi kha a biapi tuk. Thihnak timi hi Bible kan zoh tikah hin cem ngan pahnih he ruah kan hmuhmi cu thihnak timi hi Bible nih phun hin a langhter. Voikhatnak thihnak ti au i pahnihnak cu voihnihnak thihnak. Voikhatnak thihnak cu minung hi taksa le thlarau a nungmi kan si caah khan kan taksa le kan thlarau kha ai ṭhen i khakha voikhatnak thihnak. Khakha a vun i phone ṭhannak khan thawh ṭhannak kan timi khi si. Thihnak nih khan kan taksa le kan thlarau kha a ṭhen i thawhṭhannak nih khan thihnak kan taksa le kan thlarau kha a fonh khakha thi voi khatnak. Thi voi hnihnak kan timi cu Pathian biaceihnak tawn kha thi voi hnihnak tiah Baibal nih a auh. Asinain kannih cu zeidah a si ti ahcun zumtu cu thihnak timi hi voi khat lawng kan ton lai, voi hnihnak kan tong ti lai lo. Zeirungah thihnak hi voi hnihnak kan ton ti lai lo ti ahcun Jesuh Khrih a simi Pathian nih hin kanmah aiawh in a ton cang. Bawipa Jesuh Khrih bantuk hin zumtu cu kan thi ti lai lo. Mirang nih an timi cu Jesus Christ die a double death. Voi khat ah hin phun hnih na thi cu Bawipa Jesuh cu. A taksa le a thlarau a then long si loin vailam cungah hin Bawipa biaceihnak kha kanmah aiawh in full in a ton vailam cungah. Cu thihnak phun hnih bak cu amah nih a ton dih. Cun Jesuh Khrih a zummi cu voi khatnak kan thi lai, kan tho ṭhan lai i thi voi hnihnak kan kal ti lai lo. Cucu zei ruangah a si ti ahcun Jesuh Khrih nih kan caah kan tuahpiak ruangah a si. Amen. Pathian nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun Jesuh Khrih nih khan kanmah caah kan thihpiak i a kan thihpiakmi pa cu who is it that is dying on your behalf? Nangmah aiawh in a thimi pa ho dah si? Tuchun hal kan duhmi hna cu mu. Nangmah aiawh in a thimi pa hi minung sawsawh maw a si or van le vawlei sertu Pathian dah timi kha hal kan duh hna tuchun ah. Bible ah kan hmuhmi cu minung sawsawh nih a kan thihpiak lo. Minung sinak zong zakhat ah zakhat ngei i Pathian sinak zong zakhat ah zakhat ah a ngeimi Christmas hlan ah a rak um cangmi Pathian nih khan kannih cu a kan thihpiak. Cucaah cun Jesuh Jesuh Khrih nih cun a kan dawt tuk. A kan dawt tuk caah khin a kan fialmi cu zeidah a si tiah cun rak ka bochan u ti te kha a kan fialmi cu si. Amen. Zeizong vialte a ngei dihtu a si. Zeizong vialte cungah nawl a ngeitu a simi pa kha rak ka bochan u law tiah Bawipa Jesuh nih kan fial. Cucaah having mirang holh kan chim ahcun having faith means having faith in the person that we just talk about. Faith means walking by looking at the object. Zumhnak, zumhnak, zumhnak kan ti lengmang mi zeidah a si cang ti ahcun kanmah kha zeitluk in kan ṭhawn, zeitluk in kan ṭhat i zoh kha si lo. Zumhnak timi cu atu i kong kan chimmi pa zeizong vialte a ngeitu, zeizong vialte cungah nawl a ngeitu pa zoh in kal kha zumhnak ti Bible nih timi cu si. Amen. Kanmah hna hi van van rual lo ti. Kei hi ka nunnak ah khin ummi cu Bawipa nih vision a ka pekmi khi kanmah Laimi lak zong ah si loin mirang le minak hna caah church planting tuah dingmi kha Bawipa nih khan ka nunnak ummi khi si. Vision a ka pekmi kha ka zoh tikah khin ka ṭih cu. Zeiruang ha kei hi high school America ka rak phak ah hin 17 ka si i high school ka kai ah hin high school in ka thok i come come here timi khi ka thei lo cu. Come here timi ka thei lo voi khat cu zeitindah a si ti ahcun sian kan kainak ah khin pen kha ka philh in ah pen ka ken ti lo ka pongkam ka hoi le ka hal hna lai tiah le hal ka thiam ti lo ka thu ko makhan ka siapa nih ka ngiat ko ma ti khan ka ngeih lomi kha thei i come here ka ti ka thei ti lo keimah ka au hlan te ah khin kan hawipa kan classmate pa kha leng ah chuahter cu kan ve nih khan kan siapa nih khan leng ah chuahter mah khan come here ka ti lio ah khan leng innka ah khin ti khin a body language khan so cu mu come here Peter ka ti cu a so tikah cun kei kha come here ka thei ti lo ka chuak leng ah ka chuak a ka au than a chungah kha bantuk dirhmun i a phanmi pa nih khan haisu ka van di sian ka van kai tikah cun zeidah a si tiah cun college ka kai ah a kum khat dah hin mirang hole 50% long ka thei ka sia sia ma an ka chimmi hi 50% long ka thei i ka hawi le nih ca an zoh tikah khin nazi pakhat an zoh ding khi nazi pali ka zoh dictionary ka ka peng library ah khin 14 hour ha ka um ka sining kai zo i ka hawi le ka zoh hna tikah keimah nakin theology lei zong ah a zei lei poah advance an si cang anmah hna lakah ka kai cawl cang ve le thawngtha ka chim ve lai timi cu ka ruat i ka ka ti ko cu ziah cun keimah ka sining kai zoh tikah khan ka si kho bak lo ka ti sinain hihi ka van pep tikah cun hihi ka van pep tikah cun ka fa zumhnak timi cu nangmah thazang i zoh i kal khi si lo keimah nih ka tuah dingmi keimah zeizong vialte nih zung cung i nawl ngeitu pa zoh in kal a si ti ka bawipa nih van ka pep tikah cun keimah zong kha ka luat ve ti nakin amen cu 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 zumhnak timi cu keimah kha zeitik na ka ṭhawn lai ti kha si lo kan zumhmi pa zoh li kal lengmang kha si na tahchunnak ka van lak si ahcun ṭhutdan in tahchunnak ka van lak lai i Zumhnak timi cu mah hi analogy hin nan hmuh balmi si cang lai te. Zumhnak timi cu vun zoh law ti. Ṭhutdan khi zeitluk i ka zumh zong ah khan atu kha min kha ceupi si ti. Ceupi nih ka pekmi ṭhutdan hi a chiami ka pek ahcun keimah nih ka zumh tuk zong ah ka ṭhut ahcun zeidah cang lai? Ka tlu kho lai cu si lo maw? Nain an ṭamci tiah te zumhnak ka nei ka zumh sai lo zong ah khan hihi a feh tuk ahcun ka ṭhut ah khan ka tlu lai ma? Ka tluk lomi kha ṭhutdan maw si keimah ka zumhnak? Keimah ka zumhnak a fehnak maw si ṭhutdan a fehnak? Ṭhutdan a fehnak. Cu bantuk cun Bawipa zum timi cu mah te kha si ko. Kanmah nih khan Pathian kha zeitluk in kan zumh timi ah khin si lo. Kan zumhmi pa kha zeitluk in a ṭhawn timi ah khan kan ṭhutmi kha si ti hin. Amen. Cucaah zumhnak timi khi kanmah nih kan va tuah dingmi khi si lo. Bawipa nih a kan tuahpiakmi lawngte kha si. Amah nih tuah dingmi zoh lawngte kha si. Cucaah cun voi tampi cu Khrihfa kan sinak ah hin Bawipa nih a tuahmi philh kan hmang cu. Bawipa nih a tuahmi a liamcia chan vailam cung hna a tuahmi vialte philh riangmang in vawlei cungah kan nung i Pathian caah thil kan tuah ve lai kan ti tikah cun kan re thei tuk cang. Zeicahtiah cu Bawipa nih a tuahmi vialte kan philh dih. Atu i a tuahmi zong kan philh i hmailei ah ka tuah cuahmah lai timi vialte zong kan philh i Bawipa nih a tuah dingmi vialte kha man tuahpiak dih kan timh cu. Zumhnak timi cu kanmah nih Bawipa va tuahpiak dingmi khi si loin kanmah aiawh in Bawipa nih a tuah dingmi khi si. Amen. Cucu a luancia 2000 years ah khan Bawipa Jesuh Khrih a tuah cang i nikum zong ah khan a tuah i atu zong ah a tuah i atu zong hi Pa Pathian hmai ah Jesuh Khrih nih thla a kan campiak Pathian sinah. Kanmah nih Jesuh Khrih caah va cam khi si lo amah nih a kan campiak. Kanmah nih Thiang Thlarau va bawmh khi si lo Thiang Thlarau nih a kan bawmh cuahmah tu hi. Cucaah zumhnak timi cu kanmah nih kan tuahmi kha si lo amah nih kan tuahpiakmi kha si. Cucaah cun kanmah le kanmah kan i zoh i pongkam kan zoh a si ahcun zumhnak ah hin zeidah cang lai ti cun kan thazaang a dir peng lai. Mah le pongkam zoh in si loin an zumhmi pa zoh in an rak kal. Noah te hna, Abraham te hna khi pongkam zoh lo in an zumhmi pa an rak zuh cu. Noah khi kum zakhat le Peter nih chimh ning ahcun kum zakhat le kum 20 bak ko thawngṭha chim cu mu. Minung zeizat nih Pathian Noah thawngṭha chimmi an cohlan kha? Minung pasarih. Minung pasarih lawng an cohlan. Kum zakhat le kum 20 bak thawngṭha chim minung pasarih lawng an cohlan. Vawlei mi vialte nih an doh dih. Noah amah lawng bak an dir. Zia Noah hi tin a tuah kho. Pongkam zoh selaw a tlu lai cu Noah khi. A family zoh sa a tlu lai. Amah le amah zoh zeidah ka si ti la tlu ve lai cu nain a zumhmi pa Pathian in a zoh tikah cun amah te lawng in dir zong kha a ngam. Cucu Hebrew ngan 11 kan zoh ti a lang dih cang kha vialte kha. Cu bantuk cu Abraham zong kha Genesis ngan 12 ah Bawipa nih au i Hebrew chung kan hmuning ahcun Hebrew ngan 11 kan hmuning ahcun Abraham Genesis a 12 Bawipa au lio ah khin khoi ka ka kal lai ti hmanh khi ngan lo. Amah le amah a zoh ahcun a kal kho lai lo. A pawngkam zoh ahcun a family vialte kha Ur khua ka kal tak ti an hau cu a kal kho ve lai lo. Nain a zumhmi pa Pathian a zoh ti ahcun a kal thluahmah a kal thluahmah. Khoi ka ka kal lai ti hmanh kha hngal lo. Cucaah tuchun ah hin thazaang pek kan duhmi hna cu kanmah kan ṭhawnnak le kan derthawmnak kha si loin kan zumhmi pa Jesuh Khrih kha zoh in kal dingmi kha Bawipa nih kan duhpiakmi a si. Amen. Cu Jesuh Khrih zoh in a kal lomi vialte kha kan vaivuan lengmang minung hi. Na zumhmi pa Jesuh Khrih kha na zoh a si na zoh lo a si ahcun pakhat na thinlung re thei lengmang lai. Pahnihnak ah na vaivuan lengmang lai. Tahchunhnak kan van chim si ahcun Abraham hna kha Genesis ngan 12 ah Bawipa nih a khan a kal thluahmah ko nain Genesis a ngan pakul kan phak ahcun Egypt ram ah khan a nupi Sarah kha ka nupi ti ngam ti lo ka far a ti dim. Genesis 12 ka tlu i zumo aa tlakmi pa kha Genesis 20 kan phak ahcun a phoh pian cang. Zeicah ti ahcun Pathian zo ti loin mipu mipi kha zo hna ci cang hna cu. Mah lawng si loin Israel miphun pong zong kha ramcar chung Bawipa Pathian nih Moses hma a hruai hna lio pi ah khan Pathian zo an philh lengmang i pongkam an ral hna kha an zo i anmah an sining an zo tikah cun kha an buai peng an vai von ramcar chungah Israel miphun pawl kha Kanan ram luh ding si cang in number ngan 12 kan phak tikah cu Moses nih ngiatu pahlei nih kha a va thlah hna. Cu a thlahmi hna ahcun Joshua le Caleb zong an i tel. An dihlak in 12 an si. 12 an si, pahra nih cun an hmuhmi le pahnih Joshua le Caleb an hmuhmi kha aa khat nain an rak kir tikah report an pekmi ai dang. Zei ruangah dan ti ahcun pahra nih cun an zoh hna i an hmai ahcun kan nih cu khaubok sama khaubok bantuk te kan si an ti cu. Kan tei kho hna lo ziah mi hruaitu i thim usulaw Egypt ram a kir usih an ti ko. Nain van zoh hmanh law zumhnak lei kal ti aa dan tuk na cu Joshua le Caleb cu anmah na kanmah kan ṭhawng deuh an ti ve lo. A si bak a hman bak. An hmai ah cu kho bak kha bok bantuk te kan si ko. Nain kan zohmi pa Pathian Israel Pathian a kan kalpi le kan tei lai an ti. Amen. Jesuh Khrih Pathian pi kha an zoh i cuticun kan tei lai an timi kha si. Cucaah cun zumhnak timi cu kanmah zumhnak le ṭhatnak zoh in kal si loin kan zumhmi pa zoh in kan zumhmi pa a ṭhawnnak zoh in kal kha si. Mah ruangah Bawipa Jesuh nih an ṭan si tiah te zumhnak hmanh nan ngeih si ahcun ee ti tlang hmanh kha hika a ṭhial ti ulaw aa ṭhial lai kan ti. Cu i sullam cu kanmah kan zumhnak a ṭhawnnak kha chim duhmi kha si lo kan zumhmi pa nih cun a tuah khawh ti kha chim duhmi. Vawlei pi hmanh cu dakaw Genesis ngan pakhat kan zoh si ahcun in the beginning God created the heavens and the earth and the universe vialte le galaxy billion galaxy le hi vawlei pi a um hlan hrimhrim ahcun dakaw Jesuh Khrih nih hin zeidah si a holh i a ka bak ti he spoke a word and everything comes into existence. A ka da chim i zeizong vialte kha hei ka han rak um dih ko. Kanmah minung dah ti lo ah mu. Le ka chim duhmi cu khi tluk in a ṭhawngmi pa kha a tuah khawh ti kha. Kanmah nih khan kan zumhnak kha zeitluk in dah a ngan ti khi si loin kan zumhmi pa kha zeitluk in dah a ngan, zeitluk in dah a ṭhawn timi kha ka chim duhmi kha si. Cucaah cu tuchun ah hin remind pek kan duhmi hna cu na zumhmi cu na thei maw? Na zumhpi pa na thei cang maw? Na zumhmi pa Jesuh Khrih hi zeizong vialte a ngeitu si ti kha na thei maw? Pahnihnak ahcun zeizong vialte cungah nawl a ngei dihtu a si timi kha na thei maw timi kha kan duh. Kan zumhmi cu kanmah cungah aa hngatmi si lo, amah cungah aa hngatmi khi si. Kanmah kha zeitluk a zumtu kha zeitluk kan ṭhawn ti si loin kan zumhmi object kha zeitluk in dah a ṭhawn timi kha a si. Second Timothy am he pakhat angan pakhat hme hlei ni a timi cu Paul nih hitin a ti That is why I am suffering as I am. Yet this is no cause for shame because I know whom I believe and am convinced that he is able to guard what I have entrusted to him until that day. Paul nih Second Timothy ngan pakhat a hme hlei ni a timi cu ka zumhmi pa kha ka hngal cang e ka hngal cang e ti. Amen. Atu chun ah nang ta na zumhmi pa kha na hngal maw? First Peter a hme pakhat ngan pakhat hme kulen khat ah timi cu Peter nih Through him you believe in God. Jesuh Khrih thawngin nannih cu Pathian kha nan zumh cang. Who raised him from the death and glorify him. And so your faith and hope are in God. A timi cu Jesuh Khrih thawngin khan nannih nih cun thihnak in a thawhtertu Pathian kha nan zumh cang e ti sunparnak a petu Pathian kha nan zumh cang e. Cucaah cun nan zumhnak le nan i ruahchannak hi Pathian cungah a um e ti. Cucaah cu tuchun ah hin kan zumhnak le kan i ruahchannak cu Jesuh cungah ummi khi a si. Amah kha a si. My living hope kan i ruahchannak a nungmi kha Jesuh cungah a nungmi kha a si. Question in ka van i hal ṭhan hna si ahcun do you know who you believe? Na zumhmi pa cu na thei maw? David cu a zumhmi pa a theih tikah khin harnak ka ton lo a ti lo. Harnak a ton lio pi ah khan a zumhmi pa a theih caah khin a pawng i ummi pa Pathian thawngin zeihmanh ka ṭih lai lo ti. A pawng i ummi pa theih ruangah khan kannih ta kan pawng ah ahodah um timi kha kan thei maw timi kha zong kha van hal ka van duh. Cun a donghnak ah conclusion ka van chim si ahcun Herbert Catechism timi ah question an halmi cu what is your only comfort in life and death? Thihnak le nunnak ah khin e ti. Vawlei cung thihnak le nunnak lak hin ne ti mu. Na thinlung daihnak an petu ding hi zeidah a si lai tiah question a tuah. A phi a tuahmi cu that I am not my own. Kei cu keimah ta ka si ti lo. Amen. But belong with body and soul, both in life and in death, to my faithful Savior, Jesus Christ. Zeidah thihnak le nunnak lakah hin na thinlung daihnak an petu ding thaizing ah na thi cang lai hi cancer nang a cang ti an in ti lio thawngchia na thi lio ah khin na thinlung daihnak an petu ding kha zeidah a si lai tiah biahalnak an tuah i an lehmi cu kei cu keimah ta ka si ti lo van le vawlei sertu Jesuh Khrih ta ka si ka thi ah siseh ka nunnak siseh ka taksa le ka thlarau a dih umnak in Jesuh Khrih ta ka si tiah kaa hngalhnak te nih hin kan hnangamnak cu a si e ti. Amen. Kan thih ni a ra te lai. Cheukhat ca cun tuzan si kho, thaizing zong si kho. Zeitik ah dah kan thih ni a rat lai kan thei lo. Aho paoh nih cucu hrial awk a ṭha lo. Cu ni a phak tikah cun na kan ṭhatnak le vawleicung rian kan rak ṭuanmi vialte nih dinhnak kan pe te lai lo. Kan thi lai te dinhnak kan petu dingmi cu Jesuh Khrih ta kan sinak hi si te lai. Cucaah cun cu a ta kan sinak pi cu sunlawih ding kha Bawipa nih kan duhpiakmi kha si. Cucaah cun let us not forget who we believe and to whom we belong to. Cucaah cun aho dah kan zumh i aho ta dah kan si timi kha philh hna hlah usih. Let us walk in this life until we get home by always looking at Jesus Christ. Vawlei cung kan nun lio ah hin vancung kan phak lan tiang hika Jesuh Khrih zeizong vialte a ngeitu zeizong vialte cung nawl a ngeitu pa zoh in kanmah kan sinak le kanmah kan derthawmnak kha zoh si loin pawngkam zoh si loin amah zoh in a sin kan phak lan tiang kal lengmang ko hna usih timi kha tuchun ah thawngṭha kan i hrawm khomi siseh law Bawipa Pathian nih kan dihlak ca thluachuah kan pek piak ko seh. Tampi ka lawm. Kan dihlak Cathiang rel ding in dir khomi dir hna usih. Relnak kuathnihnak Timote ngan pathum a hme pakhat ngan pakhat in ngan pathum a hme pakhat in le sarih tiang. A tlangpi ni hmanung bik hna. Ni hmanung bik kha an phan tikah harnak caan a si lai ti kha philh hlah. Mi cu amah zawn lawng aa ruatmi, a hak a kaumi, aa porhlawmi le lung a puammi an si lai. An nu le an pa kha an zawmhtaih hna lai i an nawl kha an ngai duh hna lai lo. Lawmh a hngal lomi le biaknak zeihmanh i a rel lomi an si lai. Zaangfahnak an ngei lai lo, mi zawnruahnak an ngei lai lo, mi thangchiat duhmi an si lai, ruru hranghrang in khua a sami an si lai i ṭih a nungmi an si lai. Ṭhatnak kha an huat lai, hawi rawi a hmangmi an si lai, duhpaoh khuasa an si lai i porhlawtnak in an khat lai. Pathian nakin nuamhnak kha an duh deuh lai. Kan biaknak phung hi a lenglei in an i tlaih, sihmanhsehlaw a chung i a ummi ṭhawnnak taktak kha cu an duh lai lo. Cu hna cu hrial i zuam hna. Hi hna pawl a cheukhat cu mi innchungkhar khan kan va lut i nu derthawm pawl an sual thilri nih a rak nenhmi hna le an duhnak nih a kenkip in a rak vahmi lengmangmi hna kha an va. Hi nu hna hi cawn le hngalh a duh zungzal ve ṭung, biatak a hngal kho bal ṭung lomi an si. Jannes le Jambres nih Moses an rak doh bantuk khan hi mi hna hi biatak a dohtu an si. Annih cu an ruahnak ṭha tein a rian a ṭuan ti lomi, zumhnak lei i zeihmanh a si ti lomi an si. Sihmanhsehlaw an hlawhtling chung cu tawite lawng a si ko lai. Moses a rak dohtu hna Jannes le Jambres an hruh a langh zau bantuk khan an hruhnak cu mi nih an hmuh zau ko lai. Sihmanhsehlaw nangnih cun kan cawnpiaknak le ka ziaza le ka nunnak i kaa tinhmi kha na zulh hna. Zumhnak ka ngeihmi le ka lungsaunak le ka dawtnak ngeihmi le ka in khawhnak ngeihmi le hremnak ka huahmi le fahnak ka inmi hna kha hung hna. Cun Miniam le Lestra i an hremnak fakpi ka inmi vialte kha na hngalh dih hna. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cu vialte chung cun a ka chanh. Khrih Jesuh he i pehtlaih i Pathian nunning in a nung a duhmi paoh cu hremnak an in ko lai. Sihmanhsehlaw mi ṭhalo le chunglu ternak pawl cu a ṭha lo chin lengmang khan an um lai i midang kha an hlen lengmang lai i anmah le anmah zong kha an i hleng lengmang lai. Sihmanhsehlaw nang cu biatak kan cawnpiakmi ah khan dir law fek tein i zumh peng ko. Nangmah cawnpiaktu saya cu ahodah kan si kha na kan hngalh i na ngakchiat lio tein Cathiang kha a hngalmi na si. Na hngalh bangin Cathiang nih cun Khrih Jesuh zumhnak thawngin hmuhmi kamhmi i kan kalmi khomi fimnak kha an pek. Cathiang hi a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi a si i biatak cawnpiaknak caah le palhnak cawnpiaknak alnak caah le palhmi remnak caah le ding tein nunnak ding cawnpiaknak caah a si mi a si. Cucaah cun Pathian rianṭuantu a simi cu zeizong zeizong ah tlamtlingmi a si awk le thil ṭha phun kip tuah dingin mi a ngei awk a si. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuah kan pek pek ko seh. Aw, ngei tlak lo kei misual. Aw, lamtlaumi kan nunnak. Ka sualnak, ka thurnak, ka tlin lonak vialte. Ngaihthiam ka si cang ke. Oh, dawtnak lak i a sung bik. Oh, velngeihnak i ngan bik. Vailam cung a luangmi a thisen sung thawngin mi luat ka si. Hallelujah. Bawipa kan thangṭhat lai kan nun chung ka tar tlung tiang na dawt na ka aupi lai. Zeithil man tung seh ka ṭih lo thlarau lam hruainak in khamnak Thawngṭha ka aupi lai mi vialte zum cang tuah u. Pathian dawtnak hi a sung a thuk tuk ee. Oh, thinphang in um ti hlah. Oh, ka fatora ka ti. Zungzal nunnak vancung ram nuam i ruahchan in. kung cia. Ka aupi lai Bawipa kan thangṭhat lai kan nun chung ka tar tlung tiang na dawt na ka aupi lai. Zeitin hmanh tlung seh ka ṭih lo thlarau lam hruainak in khamnak thawngṭha kaupi lai mi vialte zong cang tuah u. Pathian dawtnak hi a sung a thuk tuk ee. Bawipa kan thangṭhat lai kan nun chung ka tar tlung tiang na dawt na ka aupi lai. Zeitin hmanh tlung seh ka ṭih lo thlarau lam hruainak in khamnak thawngṭha kaupi lai mi vialte zong cang tuah u. Pathian dawtnak hi a sung a thuk tuk ee. Kan thangṭhat lai kan nun chung ka tar tlung tiang mi vialte zung cang tuah u. Zeithil hmanh tlung seh ka ṭih lo. Lam hruainak in khamnak thawngṭha kaupi lai mi vialte zong cang tuah u. Pathian dawtnak hi a sung a thuk tuk ee. Bawipa sung ko seh. Kan dihlak thlacam hna u sih. Dawtnak hi kan nunnak ah lam a kan hruai i a kan umpi zungzaltu kan nih kan biakmi Bawipa kan Pathian. Ni thaizing na thawh ṭhan zing ah Bawipa kan Pathian kan nih BABC le ZBC zong hmunkhat te ah nangmah min kan in thangṭhatnak hmun na biakinn thiang chungah Bawipa na kan tawnter lawng si loin Bawipa kan hram thawk in Bawipa a dongh lei tiang lam na kan hruai i na kan umpi timi kan hngalh caah Bawipa na cungah kan i lawm tuk hringhran. Na min thiang dong loin thangṭhat si ko seh. Maw Bawipa kan Pathian, kan nih Lai miphun, Bawipa Zophei miphun, Senthang miphun, maw Bawipa kan umnak ram hmun le hma ah harsa ngai in khua a rak sami kan si. Maw Bawipa, sihmanhsehlaw kan phu kan tawk loin na dawtnak cu kan cungah na hmunter i maw Bawipa kan Pathian, vawlei cung a san biknak ram Bawipa US ram ah hi bantukin khua na kan sakter lawng si loin hi bantuk Khrihfabu a kan petu kan Pathian nangmah na si caah na min hi zungzal dong loin thangṭhat si ko seh. Maw Bawipa, ZBC tiin Khrihfabu a dirhtu hi Bawipa mifim pa fimnak, mifim nu fimnak a si lo. Bawipa nangmah dirhmi Khrihfabu a si, na min thiang kan in thangṭhat. Maw Bawipa hi Khrihfabu chungah hin Bawipa sifak zong an i tlum i ngakṭa zong an i tlum i Bawipa mitling lo zong an i tlum i mitling zong an i tlum caah Bawipa na cung kan i lawm na min thiang kan in thangṭhat. Maw Bawipa hi Khrihfabu hi nihin ni caan tiang na kut in na hruai i Thiang Thlarau nangmah nih na umpi ko timi kan mit nih a hmuh caah kan i lawm tuk hringhran. Maw Bawipa kei na salnu nih hi Khrihfabu caah thla ka cam. Hi Khrihfabu chungah Bawipa kan Pathian anmah le department tete in ṭuanvo na pekmi hna le an liang cungah rian na khinhmi hna na fale an um. Bawipa hi Khrihfabu ṭhithruaitu dingah pastor rian na khinhmi hna an cungah na thluachuahnak a thar in tlung ko seh. Maw Bawipa Thiang Thlarau in fimnak pe chin hna law Bawipa an hruaimi hna na fale vialte hi Bawipa ne ka hram a phanpi khomi sahram ko hna seh tiah an ca thla kan cam. Maw Bawipa kan Pathian Khrihfabu hruaitu dingah Khrihfa upa ṭuanvo na khinhmi hna ca zongah thla kan cam. Maw ka Pa kan Pathian na rian thiang kan ṭuan tikah hin i manh lo ngai in a caan caan ah cun kan ṭuan. A caan ah cun kan re a thei, a caan ah cun kan lung a dong tawn. Sihmanhsehlaw cu vialte chungah cun maw Bawipa nangmah nih lam hruai hna law nangmah nih umpi hna law an ruahchannak a dongh lio caan zongah ruahchannak in lam hruai hna law Bawipa an tha a der caan zongah Bawipa nangmah rian a si ka hngalhter ṭhan in maw Bawipa an thazaang dihlak in na rian a ṭuanmi sahram ko hna seh ti an ca thla kan cam. Maw Bawipa nubu zong hika Zophei Khrihfabu Bawipa ZBC hruaitu dingah na thiahmi hna na fale vialte an cungah na thluachuahnak thar in tlung ko seh. Maw Bawipa Khrihfabu an ṭhithruainak ah siseh, innchungkhar an kilvennak ah siseh, Thiang Thlarau Thianghlim nangmah nih na umpi hna i ruahnak ṭha na pek hna i idea ṭha ṭha na pek hna i an mit na auhter i Bawipa kan Pathian chungkhar ah nu ṭha an si bantukin Khrihfabu ah nu ṭha ser hram ko hna ti an ca thla kan cam. Maw Bawipa kan Pathian mino hna an ca zong ah thla kan cam. Bawipa ZBC hruaitu dingah na thiahmi hna mino hi Maw Bawipa an rian a tampi ko lai. Man lo ngai in rian an ṭuan ko lai, an tha a ba ko lai, sihmanhsehlaw cu caan theng te ah cun Maw Bawipa nangmah nih na umpi hna i Bawipa kan caan ṭha bik lio caan ah hin kan thazaang a ṭhawn bik lio caan ah hin tiin Bawipa ram caah Bawipa caan a pe siangmi thazaang Bawipa a chuah chin khomi mino an si khawh nakhnga ding caah thla kan cam. Maw Bawipa fahniang le na kan zaangfahmi hna Sunday school hruaitu vialte hna le Sunday school ca zong ah thla kan cam. Bawipa kan Pathian Sunday school hruaitu hna Bawipa ka Pathian an thinlung chungah nangmah nih rian na ṭuan i an hruai cuahmah mi hna ah Bawipa vision ṭha ṭha a ngei i Bawipa hmuhhlangh chungmi ruahnak ṭha Bawipa hmuh khawhmi an ngei khawh nakhnga ding caah maw Bawipa Thiang Thlarau Thianghlim nangmah nih lam na hruaimi hna sia siamah sahram ko hna seh ti an ca thla kan cam. Fahniang le thluachuah na kan pekmi hna zong hi maw Bawipa pakhat hman tlauter loin ka pa ne ka hram ah a ratpi khotu an si khawh nakhnga ding ca tiang zong in Bawipa lungsaunak pe hna law thinfualnak pe hna law ngaithiam nun ngeiter hna law toidor nun ngeiter hram so ko hna tiah an ca thla kan cam. Bawipa kan Pathian kei na salnu nih hin ZBC Khrihfabu chungah hin Bawipa a dammi Bawipa ka Pathian an si le a zawmi an si hi Bawipa ka thei kho hna lo sihmanhsehlaw nang nih cun na theih dih. Bawipa taksa in a dam lomi kan theih khawh lomi ihkhun cungah sizung ah it komi zong an um kho men cu vialte cu maw ka pa damnak bawi na sinak kha Bawipa an cungah na langhter i ni ni khat khat ah nangmah thawng in a dammi an si i biakinn a phan ṭhan khomi Bawipa Khrihfabu sinah nangmah an thangṭhat khomi an si khawh nakhnga ding ca tiang zong an ca thla kan cam. Bawipa kan Pathian thlarau in a zaw cuahmah mi zong an um kho men. Maw Bawipa le kan Pathian nangmah nih na. na va leng hna i Bawipa nangmah nih na umpi hna i Bawipa an dam lonak ah sibawi ṭhabik na sinak na langhter i Bawipa an hna ngam lonak Bawipa an piatana tampi Bawipa ka Pathian nangmah nih na phisin piak hna i an dam lonak an hma a thloptu ka pa nangmah na sinak lai zaangfah kan in nawl ko. Maw Bawipa kan Pathian ZBC Khrihfabu chungah hin ngakchia bik in upa bik tiang Bawipa taksa in a dammi an si i thlarau in a dammi an si khawh nakhnga ding caah Bawipa kei na salnu nih an caah thla ka cam. Maw Bawipa kan Pathian cu lawng saloin US ram kan ṭhut kan dir tikah hin maw Bawipa kan Pathian kan ni nih hin US cozah caah hin Bawipa kan Pathian thilrit kan sinak hnga lo le US minung caah hin Bawipa kan Pathian ral kan sinak hnga lo hi ka pa nang Bawipa na kan umpi i kan nunnak hi fim hrim tein fimkhur tein kan nunnak a hmangmi kan si i hi ka ram ah hin Bawipa san a tlai vemi hi ka ram ah hin hi ka ram caah hin cozah caah a ṭhahnem vemi kan si khawh nakhnga ding ca tiang zong in Bawipa kan fimnak siseh kan thil ti khawhnak siseh Bawipa kan hman khawh nakhnga ding ca tiang zong kan nun lam kan hruai ko tiah na sin thla kan cam. Maw ka pa kan ram sining vialte a hngal dihtu ka pa nangmah na si. Maw Bawipa kan ram kong ruah ah hin Bawipa mitthli a luang Bawipa zeihmanh kan tuah khawhmi a um lo. Sihmanhsehlaw voi tampi Bawipa na kut thianghlim chungah kan chanh bantukin atu caan thengte zongah kan ram le kan miphun sining vialte na kut thianghlim chungah kan vun chanh ṭhan. Maw Bawipa ni ni khat khat ah nangmah nih na kan umpi i teinak kan hmuh ni ahcun maw Bawipa teinak alan a kan puttertu nangmah na si lai timi kan zumh caah kan hna a ngam. Kan ram minung dihlak le kan ram sining dihlak zong na kut thianghlim chungah kan chan. Bawipa kei na salnu nih ka chim khawh tawk cu cu vial cu si i tlam a tlintertu cu nangmah si hram sawh ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min pakhat lawnglawng bochan in na sinah lunglawm tein thla ka cam Bawipa le ka Pathian. Amen. Zei thil paoh tlung hmanhseh Bawipa kha zum ko. Lam kha mui hmanhsehlaw hruaitu kha zul ko. Rul nih an inn le mi ti awk nai hmanhseh Jesuh sin kal ahcun ti awk a um lo ral ṭha in hmailei a kal tuah. Na thazaang thar chin ko seh. Nifa in na khamtu zul tuam amah nih a dong tiang an hruai lai. Khua zei na kal hmanh ah Bawipa kha zul ko. Muihnak le harnak ah lam an hmuhsak lai. Amah ceunak nih na lam a ceuter lai. Thetse ram vialte kha a parter ti lai. Ral ṭha in hmailei a kal tuah. Na thazaang thar chin ko seh. Nifa in na khamtu zul tuah. Amah nih a dong tiang an hruai lai. Lam aa i din loin Bawipa kha zum ko. An fialmi nawl paoh cu khulrang in tuah ko. An fial tikah tho law hmailei ah kal tuah. Jesuh he kal ahcun na tlau kho lai lo. Ral ṭha in hmailei ah kal tuah. Na thazaang thar chin ko seh. Nifa in na khamtu zul tuah. Amah nih a dong tiang an hruai. Kan Bawipa Jesuh Khrih vel le thisen in kan khamhnak nifatin te zumtu nangmah le keimah nih kan herhmi kan nun kekkuai lo tein a kan kilveng zungzaltu Thiang Thlarau umpi lamhruai hnangam daihnak lawmhnak cu nihin ni caan ah hika hmun ah ZBC biakinn chungah rat in Pathian a thangṭhat i thawngṭha zong aa hrawmmi kannih kan dihlak cungah hin atu le zungzal dong ti loin hmun camcin ko seh. Amen.